ydy gwaith pawb? In this video, we will learn how to discuss the jobs of family members. To ask, what is Twm's job? We would say, Beth ydy gwaith Twm? Dwedwch ar fy ôl i. Beth ydy gwaith Twm? Let's practice some more examples. Beth ydy gwaith dy chwaer? Informal. Beth ydy gwaith eich chwaer? Formal. What is your sister's job? Beth ydy gwaith dy ŵr? Informal. Beth ydy gwaith eich gŵr? Formal. What is your husband's job? Beth ydy gwaith dy ffrind? Informal. Beth ydy gwaith eich ffrind? Formal. What is your friend's job? Da iawn. Nawr, gadewch i ni ateb. Now, let's answer. Beth ydy gwaith dy chwaer? Beth ydy gwaith eich chwaer? Nyrs ydy fy chwaer. My sister's a nurse. Beth ydy gwaith dy ŵr? Beth ydy gwaith eich gŵr? Mae fy ngŵr yn gweithio mewn archfarchnad. My husband works in a supermarket. Beth ydy gwaith dy ffrind? Beth ydy gwaith eich ffrind? Gwraig tŷ ydy hi. She's a housewife. Ardderchog. Cofiwch, dych chi'n gallu gwylio'r fideo yma eto i adolygu. Remember, you can watch this video again if you wish to revise. Pob lwc!